arkadaşlar. Asel Yağmur şıkıcıktan markete geldi bebeğiyle. Bebeği uyuyor Asel Yağmur'un. Uyumuş. Ne verdiler sana yemek? Tamam anneciğim. Soğuk mu verdiler? Sıcak vermediler mi? Sıcak böyle hamburgerci yapıyorum. Şaka. Olur. Senin olsun bu. Tamam benim olsun. Ver. Çek parmaklarını. Teşekkür ederim. Tamam. Ye bakalım. Teşekkür ederim. Ye bakalım. Tamam yiyeceğim. Bebeğin uyumuş ama üstü de açık, üşümesin. Ama poşetten ört olmaz ki. Bebeğini ne örtebiliriz? Ne yapıyorsun? Yavaş yavaş yavaş. Ne yapıyorsun sen? Hadi artık bebeğini de al, içeriye gidelim. Çok soğuk burası. Üşüdüm. Neden? Ben götüreyim o zaman bebeğini. Bakalım. Tamam.